الخادم إن كان جنسا واحدا أو أكثر، فاحفظ ودع عنك الجدال والمرا. وإن ترى القصر على أجناس، فإنها في الحكم عند الناس تقصر في أربعة أقسام، يعرفها الماهر في الأحكام. مماثل من بعده مناسب، وبعده موافق، وبعده الموافق المصاحب، والرابع المباين المخالف، ينبيك عن تفصيلهن العارف. فخذ من المماثلين واحدا، وخذ من المناسبين الزائدا، واضرب جميع الوفق في الموافق، واسلك بذاك أنهج الطرائق، وخذ جميع العدد المباين، واضربه في الثاني ولا تداهن. فذاك جزء السهم فاحفظنه، واحذر هديت أن تضل عنه، أعرف أن تزيغ عنه. واحذر هديت أن تزيغ عنه. نسخة. واضربه في الأصل الذي تأصلا، وأحسن الضم وما تحصلا. واقسمه فالقسم إذا صحيح يعرفه الأعجم والفصيح. فهذه من الحساب جمل يأتي على مثالهن العمل من غير تطويل ولا اعتساف، فاقنع بما بين فهو كافي. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo mawɗo towɗo seniiɗo handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo woni e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en ka diina. Allahumma amin. Ɗen anndi e darsu meɗen feƴƴuɗo ko fii waɗugol lasili mas'ala on, lasili farilla on, bi maana anndugol ko pecce jelu jawdi mayɗo on feccetee. En jantinoke wonde si tawii ronooɓe ɓen toɗɗanaaɗo geɓal alaa, haray ko embere ko'e maɓɓe ɗen. Si tawii worɓe e rewɓe no ton, gorko ƴetta ko'e ɗiɗi, sonnaajo ƴetta hoore wootere. Misal mun, si goɗɗo maayii, accii ɓiɓɓe worɓe njowo, ɓiɓɓe rewɓe tato. Haray jawdi makko ndin ko feccetee ko pecce 13. Embere ko'e maɓɓe ɗen, worɓe ɓen njowo, ko'e ɗen ko ɗe 10. Rewɓe ɓen tato, ko'e tati. 10 si wattaama tati hoore ɗon, woni 13. Si tawii ko worɓe tun, haray non worɓe njowo, ko ɗun ko pecce jowi wonaa fecceede, si ko worɓe tun. Si ko worɓe tun, haray gorko ko hoore, gorko ko gootun kontante. Si ko rewɓe tun kadi, haray ko gootun gootun kontante. Maanaa, on tigi maayi jooni acci ɓiɓɓe rewɓe tun, wa ɓe njeego. Ɓen anndi radu no woodi ɗon, kono oli e ɗun, ɓe wawi ɗun pecce jeego. Jooni non, si tawii joomiraaɓe farillaaji no toon, e yewtude ɗin farillaaji, ko ɗi jeɗɗi. Ko imma hara ko ɗiɗi, ɗun maanaa nisfu feccere. Makhraj mun ko ley ko ɗiɗi. Maa ko tataɓal gootal, makhraj mun on ko tati. Tataɓe ɗiɗi, makhraj mun on kadi ko tati. Maa hara ko nayaɓal, makhraj mun on ko nayi. Maa jeegaɓal, makhraj mun on ko jeego. Maa jeetataɓal, makhraj mun on ko jeetati. Si tawii ɗiɗi ardoyi ton, toɗɗanaaɓe farilla ɓe ɗiɗo. Ɗoo, hara en hatonjini e huutorgol ɗin sabul arba'aaji. Yo a wooda yeeso ɗoo fii mun. Si woni farillaaji ɗin no ton, ɗiɗi ɗon, ndaaren hakkunde majji, ko honno ɗi waali. Imma tawa ɗi fota. Nisfu wa nisfu. Sudus e sudus. Ɗon ko ƴettu goɗɗo accen oya. Ma goɗɗo e majji no sori e ley oya. Ani oya ko duubul oya, nde wootere, ma duubul makko laabi ɗiɗi. Ɗo kadi ƴetten ɓurɗo on, accen fanɗuɗo on. Ma ɗum tawen hakkunde majji, kanji ɗiɗi feppa.